Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de Cuyes Fayed. Aziya elómor morkosor torfóttu areggúa bídiyo loi onorár muúntu házir óiyi. Zibát mazé aziya eén ekkán zagar babote hotá hoiyúm, ze zagagán duniyair mazé cúndorot, tuañgorot, hár ekkán paáthot mazé ehón ek nombórot mazé solér. Toi zaga yíanor babote fúnile fottíggua maincóttu zaibólla azzú lage eén ekkán zaga. Zaga yíanor nam óilde Dubai. Aziya añára Dubair babote hotá hoiyúm. Dubai hoóde yían foóila cúrut mazé onoráre yían kiliyar gorí dibolla sair. Dubai hoóde yían ekkán dec noó, yían ekkán United Arab Emirator ekkán town. Endilla United Arab Emirat, ziyánoré baçít mazé UAE hoói dhake, yíanor mazé boóut dhoilla town ókkol asé. E Abu Dhabi, Sharjah, endilla endilla town ókkolor bútottu Dubai hoóde yían ekkán town. Ar United Arab Emirator hókumranor nam óilde Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, zibá eggúa bicí, bicí duniyair mazé bicí salak, bicí visionary leaderor bútore eggúa leader, zibáttu dhemak códorir laine, decóre develop gorár laine bicí ba mahir hoói duniyair mazé zana za. Étolla guñça ekkán balur sororé aziya duniyait de asé sóbsaite mochúr, bicí tuañgor, bicí cúndor dec banai faijjé. Endilla Dubai dóilla United Arab Emirator mazé aró oinno oinno town ókkol asé, zeéndilla niki Abu Dhabi, Sharjah, Ras Al Khaimah, Fujairah, Al Ain. Endilla endilla hoiyóre de asé aró Dubai dóilla UAE mazé aró town ókkol asé. 1960or age Dubai hoóde yían ekkán cúdu balur sor accíl, ziyán e ottór mazé Dubair hañsé kessú no accíl. Cúdu Dubair mazé ekkán lamba kuthá accíl de yían óilde Dubai's Trading Center buli hoiyóre. Yárfore Dubair mazé ar kessú no accíl. Beci maincé zane de Dubai hoóde yían telor zoriya kamiyab óiye. Aziya tarikor mazé sailé Dubai hoóde yían telor zoriya kamiyab óiye de noó. 1960or mazé Dubai hoóde yían tel faiyóre telor zoriya kamiyab óileyo, e ottór mazé telor zorurot óileyo, ehónor thaimor mazé Dubai hoóde yíanottú telor zorurot nolage. Ehón eddúr develop ónor fisór rizon óilde tel noó, códori. Zeéñtte 1960or mazé zaiyóre tel tuai faiyóre, tel loiyóre turamura códori gorí, yá Dubair kismot telor zoriya fíijje de onorá hoói faribá. Kintu 1960 noót lóti zai Dubai hoóde yían de asé bicí grow ówa, bicí develop ówa cúru óiye. Eéñtte Dubai hoóde yían eéñtte lóti tel besi besi haddán develop óileyo, ehón kintu Dubaiye telottú cúdu 1% thiañ hamadde. Ar baki 99% tará códorittú aiyér. Zedún kuthá hathí baner, noiya noiya zaga ókkol banar, noiya noiya transportation toiyari gorér, ei cis iínottú de asé tourist aiyér, iínottú de asé ehón 99% Dubair foicá ehón éntu hamar. Duniyair mazé ehón sailé sóbsaite duniyair ekkán bicí branded country, ziyán ekkán bicí cúndor, ziyán ekkán bicí tuañgor. Te endilla ekkán dec Dubair raza zibá Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktume ei zaga yíanoré endilla kiyólla gorí faijjé hoilé, Dubair razaye bóle cúdu uggúa formula follow gorí dibo óilde, noóile the only one ówa foribó, noóile the number one ówa foribó. Noóile duniyair mazé cúdu ekkán tái faribó de ziyán Dubait banaibó yían, noóile endilla jinis zodi fottí decót banaiyé de óile Dubair yían number one ówa foribó. Étolla hoóde the only one, noóile the number one óile bana. Dubair mazé aró ki ki asé hoilé, Dubair mazé ziín kuthá hathí banaiyé, ziínor zoriya aijja Dubai tor ekkán namor mazé aiccé. E Dubai yíanor bútore ki ki asé hoilé, mall, duniyair mazé asé ebbe dhoóñr market asé de, hoó suoror market, yían óilde de Dubai Mall. Duniyair mazé world's longest tower óilde Burj Khalifa, yíano Dubair mazé asé. Man-made island asé duniyair mazé, maincé banaiyé de endilla dhiya, ér uore de asé kuthá hathí bainné, ziyánoré niki Palm Jumeirah hoiyóre zana za. Dubair mazé ehón underwater bridge banaiyé, fanír bútore bridge, underwater tennis kélaibólla math banaiyé, fanír bútore de asé tennis kélai faribólla cúzuk asé. Duniyait de asé ekkán sóbsaite seven star hotel asé de yíano Dubair mazé, ziyánor nam niki Burj Al Arab buli hoó. Arekkán special cis onoráre buzáibolla saiyúm de yían óilde ki, Dubair mazé onorá garí gura hosora rakí no faribá. Ze honó kiyór garí zodi rastar mazé hosora óiye de endilla lot faiyé de óile, 200 deram thiañ onor ekónottú otometik háthi zaibói. Ar Dubai hoóde yían registán óileyo, guñça agagura balu óileyo, ze zagat honó dóronor gas gusá no fuçe, En zagar mazé Dubair mazé de asé fúlor bagan fuçáiye, ziyánor nam diyé de ki The Miracle Garden buli hoiyóre. Dubai balu zaga óileyo yíanot foijjonto fúl fuçáiyore daháiye. De asé sobsaite usol, world's tallest five star hotel. Five star hotel fottí decót asé, kintu Dubait ziyán asé yían sobsaite be usol. Yíanor nam óilde JW Marriott. JW Marriott. Dubait de asé duniyair sobsaite usol five star hotel. Duniyait de asé sobsaite dhoóñr cúnar market, world's biggest gold market óilde yíano Dubair mazé asé, ziyánor nam niki The Gold Souk buli hoiyóre de asé nam diya giyé. 2030 foijjontor bútore 25% building Dubair mazé 3D printing ói foribó buli. 3D printing mani añárar einla am kuthá-hathi ziín bane, it loiyóre bane de, einla cement loi bane de, einla dahá za. 3D printing óile computer ottu print goríyore de asé poster bana de, duróttu sailé e system ot lagibo. Dubair mazé 2030 or bútore 25% building 3D printing loiyóre toiyar goríbo buli hoiyé. Einla already 40 tala ola bout kuthá ókkol 3D printing loi de asé, already boinné de asé Dubair mazé. Endilla ehón bout kuthá-hathi ókkol ei Dubair mazé de asé, einla it, einla cement, iín loi toiyar no gorí, 3D printing loi toiyar gorédde asé. Dubaiye de asé ehón arekkán interesting sis toiyar gorédde, yían óilde passenger drone. Mani maincóttu ar gari gúra loi za no foribó. Uggúa manúic zodi 100 kezir hañsá-hañsá ódde óile manúic íballa personal drone asé, einla drone or ere zen camera loiyóre drone banaiyé, endilla drone manúic zaibolla einla drone banaiyé. Zibáye niki fottí góntaye 150 kilomitar foijjonto zai faribó drone íba loiyóre. Mani uggúa manúic 100 kezir hañsá-hañsá ódde óile manúic íba drone íbat boibó, baade asé asanor sáñte ziyót za fore yót zai faribó. Dubair mazé ehón free wifi zone or planning gorér. Mani añárattu ehón network connection olla hodún musibot ói zagói. Endilla Dubair mazé de asé guñça guñça town ókkolore free wifi zone. Honó dóronor network or disturb no táibo, freely wifi estemal gorí faribó. Endilla free wifi zone toiyar gorér. Te ei sis inor uzu zodi añára nozor di sailé, Dubai hóde yían añára thári de cúdu telottu kamiyab óiye. Asól ma no, Dubai hóde yían sailé beci issá, 99% ehón códorir uottú tarár zedún Burj Khalifa, Burj Al Arab, einla zedún niki Dubai's Miracle Garden, einla dhoilla dhoilla transportation, endilla ar bibinno dóronor de asé, noiya noiya de asé, sis ókkol create gorónor zoriya ei códori beci fast óiye, tourist attraction place ókkol beci óiye, inor zoriya de asé Dubai ehón eddúr develop óiye. Ehónor time ot Dubai zodi revenue sa, telottú cúdu less than 1% hoddé, direct 1% hoddé no. Dubai ehón arekkán beci interesting sis toiyar goijjé de yían óilde Hyperloop train. Hyperloop train hóde íba uggúa nolor dóil, zibár bútore 100 zon hañsá-hañsí passenger boi faribó. Dubaittú Abu Dhabi hóde town yíanot zaite cúdu 12 minit laibo de. Uggúa nolor dóilla gulguilla, uottú sailé train soler né ki soler, onno faibo. Bútore de asé, beci speed e solibo. Toi íbare hóde Hyperloop train, yían ehón Dubaiye toiyar gorí. Dubair mazé ehón 25% gari driverless banaibolla toiyar gorér. Already kissú kissú toiyar óiye, beci issá gari ehón 25% driverless gari. Mani gari inor mazé 30 zon passenger uçí faribó. Zará uçíbo tará de asé mobile ot mazé uggúa application download gorá foribó. Application íbattú location set goríbo. Baade honnántu uçíba de, honnát lamiba de, 30 zon furaiyé de óile ar yíanor mazé zaga háli no dáhaibo mobile or application or maiddome. Endilla ziyót za forer, ziyót lama forer, ín beggún application or maiddome óibo, ar honó dóronor driver no laibo. Endilla driverless gari 25% foijjonto ehón Dubair mazé toiyar óiye. Ar Dubair de asé fulic or babote hotá hoité sailé, Dubair ín de asé am fulic station no, Dubair ín de asé smart police station. Zinor mazé ehón fulic station asé de ín óilde policing without police, mani fulic sára fulic station. Zinor mazé fura technology loi set up goijjá. Onottú honókkan complain gorá forer, honókkan accident óiye, honókkan háñzi giyé faiyé, ei sis ín beggún ono nizor gán nize de asé fulic station ot zaiba. Ere computer or mazé beggún set goijjá asé, complain leká forok, za kissú gorá forok, ín beggún nizor gán nize gorí, automatic de asé yíanor action fulic e zai dibo. Onottú zaiyóre ukil dóra no foribó, fulic tuagói no foribó, kissú gorá no foribó. Arekkán hotá óilde ki, duniyait de asé sobsaite tuangor fulic óilde Dubair fulic. World richest fulic óilde Dubair fulic. Dubair fulisoré eén monga gari ókkol, dami dami gari ókkol diya giyé, ziín oinno decór fulic ókkole estemal gorí nofaré. Dubair mazé ehón 40cánottún aró bicí skyscraper bilding asé. Mani asmanot bazé fán lade endilla bilding 40cánottún aró bicí asé. Ziínor zoriya de asé Dubai aziya eddúr mokam yiánor mazé fozai foóñiccé. Ar Dubair mazé, Dubai hóde yián de asé ekkán balur sóor, fúana zaga, eéne balur mazé de asé uggúa ekkán haim gari dilódda notíya. Toi duniyair mazé oinno oinno dec ókkolor mazé éilla ziín balur sóoror éilla keñsa mikká zaga asé, íinor mazé de asé bilding tulí nofaré. Kiyólla bilding tulé dóile de asé fondicon norom óiyore 1 bosór 2 bosór bade báñgi zagói. Te eén ekkán éilla balur sóoror mazé, Dubai hóde yián tó fura balur sóor. Endilla ekkán zagar mazé Dubai ettóttor kuthá iín kengí bainné. Toi Dubai hóde yiánor mazé de asé ziín kuthá ókkol asé lamba lamba, Burj Khalifa, Burj Al Arab, ziín ei kuthá háthi asé, iíne de asé éilla tíai táibolla bicí faní ókkol lage. Dubair risarc thimor riport mutabek, fottí endilla ekkán Burj Al Arab, Burj Khalifa, endilla endilla lamba lamba dhoóñr dhoóñr 5 star, 7 star hótel iíne fottí ekkán kuthá 20 lak gelen litar, 20 lak gelen litar faní fottí din ei kuthá háthi iínottú, héndilla Dubair kuthá háthi iínottú fottí din 20 lak gelen faní iínottú lage. Onora dekíba fothó átuma bídiyo tídiyo sailé Dubair ziín niki éilla lamba lamba kuthá háthi asé, iín beggún de asé fanír mazé mazé. Zeéilla niki man-made island toiyar goijjé Palm Jumeirah, yiáno de asé éilla island asé de no, especially satellite loi de asé oinno zagattú faní aní, meçi aníyore, endilla goríyore de asé Palm Jumeirah yiánoré toiyar goijjé de. E faní Dubair mazé faiyé hontú? Dubair hodún de asé bui céfor hodún cílor faár asé. Dubair raza zibá Cék Muhámmod bin Racid Al Maktum asé, íba báfedde, ei faár iín otometik bui céf kengí óiye, buiyór dóil kengí óiye. Zorur iínor mazé honó ottú faní giyé de óibo. Kiyá? Mura hóde iínor mazé gola síra bone de faní zonor zoriya. Te ei mura iínor mazé honó ottú faní giyé óibo, étolla gola síra iín boinné de. Injiniyar aní cek gorí saiyé, cek gorí saiyére ót faiyé de yar de asé 20, 25, 200 bosór age ei zaga iínottú de asé faní solil. Emmikká de asé injiniyar ókkole kúndiyore saiyérar, óde óde éntu faní lot faiyé. Éntu faní iín oinno oinno zaga ókkolor mazé aní, zeéilla niki Palm Jumeirah banaiyé, Burj Khalifalla faní lager, Burj Al Araballa faní lager. Ei iín beggún faní ítara de asé éntu kuñrí faní iín bair goríyore de asé era aníyore dhále iínor mazé. Zaá kessú faní lage, iín éntu ane. Ar zedún niki éilla man-made island banaiyé, insáne toiyar goijjé de éilla dhiya banaiyé, iíno endilla faní iín éntu loi loiyore banaiyé. Dubair mazé zati ókkol asé de 200ttún aró bicí zati ókkol asé, ziín niki oinno oinno decór, beggún oinno oinno decór nationality ókkol, éilla 200 nationality asé. Cúdu zodi Dubair asól Dubair cék ókkoloré sailé 10% asé de. Ar beggún de asé, beggún bideci. Ham goré de worker ókkol, labour ókkol, ei zedún ham goré de éilla manúic, iín beggún bideci. Dubair cék sailé cúdu 10% lot faiba de. 5 or 8% foijjonto manúic ókkol zará ham gorér Dubair mazé, iín beggún de asé becbák India, Bangladec, Nepal, Pakistan, Philippine, iínottú asé 5 or 8% foijjonto. Ar duniyair mazé de asé ehón sobsaite lamba restaurant, sobsaite lamba lift, éilla sobsaite usol firework gora óile hoó, mane sobsaite bicí ek tala dui tala éilla tala ókkolor kuthá háthir gonti. Iín beggún sailé Burj Khalifar mazé asé. Aijjó duniyair honó kuthá háthi, honó dece de asé yíanoré cross gorí no fare. Ar duniyair mazé ei Dubai yían en torki ónor arekkán reason óilde Dubair mazé tax free economy sole. Mane Dubair mazé honó dóronor de asé tax nái. Zedún thiañ hamabi iín tuáñr sórhare de asé honó dóronor tuáñttú tax no loibo. Ei haron yíanor zoriya Dubair mazé de asé fucá wala manúic bicí. Éilla zaá kessú Dubaire cis toiyar gorí iín monga monga di kini aiyó, yíanolla bóli bicí. Ar Dubaire de asé arekkán bicí taajub cis banadde, yían óilde temperature control city. Ziyán eén ekkán town banar, ze townor bútore guñça allum pék óibo, éçe bútore de asé guñça AC óibo, ar honó dóronor gorom no laibo. Ar ér bútore garí gura, rasta, traffic, market, police station beggín fura saf táibo, guñça ekkán town. Dubair éilla ekkán óde town, ziyánor bútore de asé honó dóronor gorom no laibo, totally AC óibo town yían. Temperature control city buli hoiyóre de asé town yían toiyar gorér. Ar Dubair zodi airportor hotá hoidde óile, Dubair airport duniyar de sobsaite boro, sobsaite beci salu, sobsaite beci busy, sobsaite de asé beci Asanor sáñte foóñsi fare de éilla ekkán airport, Dubair airport hoó de yían. Dubair de asé arekkán éilla develop óibar reason óilde Dubair mazé de asé fine beci, zoribana beci. Maincóre de asé discipline ot rakíbolla, maincóre kanunor bútore rakíbolla, Dubair razaye de asé en ekkán option choice goijjé de yían óilde fine. Gari hosor óile fine diya fore, rasta gáñçe honó ekkán suri goille fine diya fore, éilla traffic light betailla cross gorí felaile fine diya fore, ei honó dóronor de asé suri dhahañti goijjé de óile direct ziyól zagói. E fine inor zoriya in tuáñttú honó dóronor fotómma fulice dhahañti gorí loibo de no, already tuáñr account ottú de asé ei hórafi in goijjó de óile already tuáñr account ottú haçi zaibo de. Endilla fine in bananor zoriya de asé manúic discipline or bútore táke, dec sáf táke, decór mazé honó dóronor crime no. Te endilla zator de asé cis inottú basi táki fare. Te en ekkán Dubai ekkán zeilla niki registan accíl, balur sor accíl, endilla to aijja en ekkán attractive place duniyar mazé boni giyói kiyólla hoilé Dubair zibá niki sordar accíl, leader accíl, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ibá de asé beci visionary leader accíl. Ibáttu honókkán jinis de asé oinno decór loi éilla similar goríbar, average goríbolla de asé fosón no lage, noóile number one ówa foribó, noóile the only one ówa foribó. Te añáráttu endilla nizor society re éilla banaibólla nizottú cesta gorá foribó. Acá gorí aziyar video bála laiggé, bála laiggé de óile Elnamor Morkozor mazé táiba, endilla aró video ókkol faibólla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.